是海的总在安静喜欢的世界给我内的一个更重大世界给阿斯拉一点门三个那世界的阿斯拉阿斯拉你喜欢也撒哈阿斯拉奥马的卡罗达巴华达新片达拉达барлығын қосатын есаға жігіттер жігіттер осы айтындаршы ең әдемі сұлу қыздар қай жақта қайда әрине астанада ғой жігіттер жігіттер ақылына өздері сай қазақтың қарапайым қара домалақ қыздары қай жақта қай жақта міне отыр ғой астананың қыздары ғой керемет жігіттер беттерінде тырнап шаштарын жылып көздерінде ой тұстайтын қыздар қай жақта астанада қуасыңдар ма е қарағандыда ғой жоқ руслан сен бағанадан бері астана астана деп аяқ астынан қарағанды қыздарын қыстырып қойғаның е ә, жандос осы квн біткеннен кейін осы қыздар конгресс холлынан шашын жылып көзін ойып тастасын деп тұрсың ба е ал енді сіздердің алдарыңызда менің атым қожа фильмінен үзінді тамашалаңыздар бұзауым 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 сен ақылдысың ғой а мен сені қазір айдаймын сен маған жанар шақырып алып кел а Ой, чу, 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 ой, чу. Каш, каш, каш. Не бол, каш, каш, каш. Не папа с улиц мас, каш. Ой, кешіріңіздер, дауысын шығару ұмытып кетіппін ғой. Ай, балам, қатты қаласың ба? Кел, кел, қатты дәмі көресің ба, балам ау? Жаным! Жаным, біздің жүргенімізге 3 жыл болды. Мен сені сүйем, жаным, Ләйла. Дархан, менің атым Ләйла емес. Менің атым Раушан, сенесің ба, Раушан? Екеуміздің жүргенімізге 3 жыл болды ғой, барлаттап келсін. Жаным, біздің жүргенімізге 3 жыл болды. Мен сені сүйем, жаным. Жаным, мынау қандай гүл. Раушан! Мен сені сүйем. Порто-Рико.